Ziepc zuoqv mbuo za'gengh baengh orn, njien-youh nyei, a'hneiv nyei, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, ih hnoi aav lamh deix taux mbuo ndaamv-hnyangx oc, se za'gengh siepv nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnoi-nyieqc, mbuo nyei ziangh hoc tiuv jienv, tiux jienv, caangv jienv mingh, mbuo gengh qiemx zuqc nyungc ziangh hoc camv nyei. Mv baac bun mbuo oix zuqc za'gengh jangx jienv, oix zuqc benx sin benx hnyouv lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh camv nyei, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo jiu-baang. Maaih deix buangh zuqc maaih lamh lungh deix baav, maaih deix maaih ziex nyungc guaax mbuo hnyouv, mv baac mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo yietc hnoi, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, taanx jiex se Tin-Hungh en, mbuo taux ih zanc naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo yaac a'hneiv nyei laengz zingh oc, buatc mbuo a'hnoi maaih camv nyei, maaih deix yiem naaiv, maaih deix yiem naaiv yiem a'hnoi ziangh hoc, mbuo yaac duqv jorh bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh za'eix tengx jienv mbuo ganh wuov faam muoc fai faam fuqv, nyanc nyei nyanc zipv, laengz zingh mbuo, maaih deix duqv yiem, maaih deix duqv yiem, baac buatc mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yiem a'hnoi buonc oc. Hnangv naaiv yaac fih hnangv nyei, jangx jienv oc bun mbuo hiuv duqv gorngv oix ndaangc maengx mbuo mingh Ging-Sou buatc bun jangx taux mbuo nyei jangx dorn wuic oc. Gengh tov mbuo jangx jienv haiz maaih camv norm jiu-baang tov daaih naaic gaax, meih mbuo maaih mienh camv nyei daaih nyei fai? Yie gorngv naaic gaax mbuo ni, ninh gorngv, yie mbuo mv baac maaih deix faaux jienv mbuox, maaih deix gaengh duqv faaux mbuox nor. Hnangv naaiv mbuo fellowship jiu-baang oc, mbuo jangx jienv oc, se gorngv mbuo mbenc sin mbenc hnyouv mingh mbuox jangx dorn wuic nor, ih hnoi mbuo jiez gorn faaux mbuox, faaux mbuox daaih yie ganh yie se faaux mi'aqv oc, yie se mbenc jienv mingh nyei oc. Taux naaiv juix gong bun meih mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo mingh wuic nzuonx nyei ziangh hoc, naaiv yie oix bangc mbuo jangx dorn nyei sienx fim, bangc mbuo jangx dorn nyei daux gaux nyei waac tengx jienv naaiv deix hnoi. Weic zuqc mbuo mingh jangx dorn wuic, especially mbuo nyei fellowship jiu-baang jangx dorn aac, jiez sin daaih mbuo mingh jangx dorn wuic se mbuo mingh jangx dorn wuic wuov daan jangx dorn wuic oc. Mbuo nzuonx wuov taux biauv mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei gong zoux. Aengx maaih norm leiz-baaix yiem naaic วันที่ 17 hnoi, hnamv daaih mbuo cuotv jiex wuic, siepv sutv 2 โมง mbuo cuotv. Mv baac mbuo daaih nqaang nzuonx taux Minnesota mbuo mv zeiz daaih left mv bung, mbuo zuqc mingh right mv bung. Mbuo maaih norm leiz-baaix yiem wuov jiex, yiem naaic mingh tuo ninh maaih 18 mai fai 20 mai nyei dorngx hnangv. Mbuo maaih norm leiz-baaix zoux yiem wuov, tov mbuo jangx dorn yietc zungv oc. Benx sin benx hnyouv yietc zungv caux jienv daaih liuz mbuo zoux liuz maiv zeiz nzuonx, mbuo aengx zoux leiz-baaix mbuo taux biauv nzengc 6 โมง muonz zanc oc. Hnangv naaiv mbuo Tin-Hungh gong, mbuo maaih Tin-Hungh gong zoux naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv maaih jiu-baang maiv Tin-Hungh gong nor mbuo za'gengh haiz zuqc tov Tin-Hungh bun maaih gong camv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haaix zanc maaih Tin-Hungh gong zoux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv ziangh hoc ih zanc mbuo borqv jienv bieqc deix mbuo Ging-Sou, mangc gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac hnangv dorh mbuo oc. Ih naaiv mangc gaax, ih naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac se maaih ndaauv se nangv nyei yiem mv douc Ging-Sou. Yiem naaiv Yo^han Sou fai 6 zaang 33 yiemc, fai John chapter 16, verse 33, yietc yiemc Ging-Sou hnangv oc. Se gorngv mbuo juangc jienv mangc mv douc Ging-Sou liuz, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yiem mv douc Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv 33 fai 33, gorngv mbuo haih doqc janx naaiv juangc jienv doqc mangc gaax. Yie haih doqc mienh waac ninh gorngv, Yie hnangv haaix nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh, ziouc duqv baengh orn yiem naaiv baamh gen. Meih mbuo buangh kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv. Yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Nor gauh hnyouv daux gaux, gauh hnyouv daux gaux. Ceng yietc laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih beu jienv bun yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv. Yie naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih tengx jienv yie mbuo a'ndorm 8 โมง aengx duqv koi nzung daaih juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv baaux nzung, juangc jienv daux gaux jouh meih Ziouv Tin-Hungh, yaac juangc jienv daux gaux jouh Ziouv tengx jienv mbuo jiu-baang hmuangv doic, dongh mbuo qiemx zuqc norm dorngx wuov yie mbuo duqv zoux ziangx liuz aqv. Ninh hiuv nyei ziangh hoc jiex da'nyeic aanx aqv. Yie mbuo longc norm ziangh hoc ceng meih yaac taaih meih. Ih zanc yie mbuo duqv haiz meih nyei bou dorh jienv baaux nzung guanh, baaux duqv nzung longx haic, Ziouv aac. Longx deix nzung nyei waac benx ndaang nyei ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv nyei cong-mengh caux qaqv dorh yie taan nyei Ging-Sou yiem ih hnoi. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh meih mingh ndaangc, yie mbuo ganh jienv meih mingh, ziouc bun yie mbuo mv zuqc dorh jauv. Laengz zingh oc Ziouv aac. Hnangv naaiv zanc yie jouh meih Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv bun yie mbuo fai zipv jiu-baang, dongh ih zanc maaih deix yiem ndaamv-jauv daaih fai aav dangh mbuo bun gorngv janx waac nyei leiz-baaix, yaac juangc jienv bieqc daaih caux jienv Ziouv Yesu juangc jienv nyei hnaangx. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tengx jienv yie dorc mbuo hmuangv doic, Miuc-Huaav, Leicester nziaauc. Ih zanc ninh zuqc yie taux ndaamv-jauv, aav dangh nor haih bieqc taux caux jienv juangc yietc singx hnaangx. Ziouv aac, yienc jauv ninh mbuo. Lengc jeiv jiex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Meiv Cing. Ninh yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, ninh borngz ninh buonv-sin maiv hingh aqv. Ih zanc ziangh hoc ninh bueix jienv Auckland Kaiser Home, ninh zuqc paaix jienv ninh jaaix, paaix ninh jaaix daaih, Ziouv aac. Ih zanc ninh mbuo zorc ziangx zoux ziangx ninh jaaix nzengc aqv. Nyei Friday ninh mbuo baav ndie tengx ninh nyei mbungv ngaengc mbungv henv. Mv baac Ziouv aac, ninh mbuo zoux ziangx nzengc cuotv jienv, zuqc bueix naaic ndie-sai biauv 3 hlaax nyieqc. Mv fai cuotv liuz ndie-sai biauv zuqc mingh dingh jienv bun hitv kuonx bun mienh tengx ninh cuotv qaqv cuotv za'eix. Zuqc mingh ganh norm dorngx yiem jienv bun baamh gen mienh zorc ninh. Zuqc yiem i buo norm อาทิตย์ nyei dorngx. Ziouv aac, tengx jienv Meiv Cing haih duqv nzuonx biauv siepv. Cuotv liuz Meiv Cing mbuo ziex dauh yaac maaih baengc tongx, Ziouv aac, tengx dauh dauh yiem ih hnoi. Ziouv aac, hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem naaiv baamh gen maaih hingh jiex nzengc aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex baengc, hingh jiex njoux nzauh, fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo ih hnoi hoqc hiuv meih Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov buatc taux mv douh Ging-Sou se benx Yo^han ganh, Yo^han ganh fiev nyei fienx. Yo^han mbuox taux gorngv, Ziouv Yesu daaih benx Tin-Hungh, Tin-Hungh ba'haiv daaih benx Tin-Hungh. Daaih tengx bun ih zanc bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh daaih benx Ziouv Yesu, Yesu daaih benx Tin-Hungh, bun mbuo haih bangc ninh, bun mbuo haih kaux ninh. Naaiv bun taux mbuo yietc zungv camv nyei, yaac taux gorngv Ziouv Yesu za'gengh dongh doz, yaac dongh zien doz dauh, ninh dongh caux mbuo yiem, dongh ninh maiv leih mbuox dauh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv sienx liuz Yesu nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem mbuo nyei friendship jiu-baang, maiv gunv gormx lungh ndiev, mbuo maaih dorngx kaux, maaih dorngx hnamv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv mbuo lunx, mv gunv mbuo gox, maaih Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se gorngv mbuo yiem naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi, ih hnoi Ging-Sou nyei waac bun mbuo hnangv naaiv gorngv taux. Yiem mv douh Ging-Sou se bun gorngv taux gorngv ih hnoi Ging-Sou houc dauh fai topic fai title. Ih naaiv gorngv taux gorngv gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu. Liuz mbuo haaix nyungc yaac baac gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu. Liuz hnangv naaiv longx nyei za'gengh bun mbuo, liuz janx waac ninh gorngv taux gorngv, But take your heart to Jesus Christ. Liuz bun mbuo jangx jienv mbuo maaih haaix nyungc yaac baac mbuo za'gengh zuqc bungx hnyouv bun Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx mbuo haih hingh jiex nzengc deix nyei oc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo daaih dorh mbuo daaih ov longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax ih hnoi Ging-Sou houc dauh gorngv taux gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu, aeqv, zuqc hnangv haaix nor bungx. Yiem naaiv da'yietv joux waac ninh gorngv taux Yesu hingh jiex baamh gen, hingh jiex baamh gen. Dongh jangv mbuo doqc jiex daaih Yo^han Sou fai John 16 zaang 33 yiemc. Yiem naaiv da'nyeic joux waac ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv. Mv gunv Ziouv Yesu ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv Yesu, mv baac heuc mbuo zanc-zanc oix zuqc bungx jienv mbuo hnyouv, gunv jienv mbuo. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx mbuo hnyouv, zuov jienv zuqc mbuo Ziouv Yesu. Mbuo hnangv naaiv zuov, mbuo mangc gaax hnangv gorngv mbuo. Yiem naaiv ninh gorngv taux haa setv mueiz waac, mbuo yietc kang jiex kang ninh mbuo ziangx oc. Ninh gorngv taux hnyouv, Yo^han 11 kaan ninh gorngv taux, Yie hingh jiex yie baamh gen weic zuqc mbuo bungx hnyouv mbuo nzeiv Yesu liuz, nzeiv Yesu hingh jiex yie baamh gen liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie naaiv ninh gorngv taux, yie naaiv ninh gorngv, Yie hnangv haaix nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn fai? Yie naaiv yietc gorngv taux yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv. Yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih laengz ngaengc waac bun taux mbuo yiem naaiv mbuo fellowship jiu-baang, bun taux mbuo yiem naaiv gormx lungh ndiev nyei mienh. Tin-Hungh ganh laengz zingh nyei waac gorngv, ninh duqv hingh jiex baamh gen, ninh mv daaih gorngv hingh jiex baamh gen, ninh hingh jiex zuiz, hingh jiex baengc tongx, hingh jiex you-nzauh nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo zanc, ih hnoi ninh gorngv mbuox taux mbuo, weic zuqc mbuo mv deix Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Ninh gorngv, Yie hnangv naaiv nor, yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo. Ninh mbuox haaix nyungc? Ninh mbuox nyei waac ninh gorngv, Oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh. Maiv hiuv gauh longx jiex naaiv, mienh muoz-doic aac. Mbuo duqv Ziouv Yesu, mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv nyei gitv lungh ndiev yaac Tin-Hungh ginv Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih. Ih hnoi Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Juangc jienv ziangh hoc mbuo nzauh, Ziouv Yesu yaac nzauh. Mbuo njien-youh, Ziouv Yesu yaac njien-youh. Mbuo zuqc mun zuqc kouv, Ziouv Yesu yaac diev mun diev kouv weic mbuo. Hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc ni, Ziouv Yesu gorngv, mbuo oix zuqc ninh mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, yie mbuo gengh njien-youh haic. Njien-youh zoux hnyungv? Mbuo haih la'kuqv Ziouv Yesu fai? Mbuo njien-youh daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh fai? Ninh dongh mbuo zuqc ndortv naanc kouv ziangh ninh gorngv dorh goiv hnyouv sienx daaih ziangh hoc, mbuo duqv baengh orn ziangh hoc, mbuo maaih nyei ziangh hoc, maaih mbu'ziex yaac baac, mbuo zuqc daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh yiem norm baamh gen yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh liuz aqv. Hnangv nor yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo ni, mbuo buatc yie mingh haaix ndau zinh ndaangc hnoi, yiem zinh ndaangc yie mbuo hiuv Tin-Hungh ziangh hoc wuov, daaih ziangh hoc zoux Tin-Hungh gong ziangh hoc, dongh wuov maiv gaengh longc computer, gaengh longc laptop nyei ziangh hoc wuov, mingh haaix ndau dapv mbuoqc dapv buonv Ging-Sou, dapv buonv nzung sou. Aeqv, mingh taux haaix ndau mingh gorngv heuc zunh doz yaac maaih Ging-Sou, maaih nzung sou. Mv baac ih zanc nyei ziangh hoc zoux hnyungv? Ih zanc yie mbuo nyei ziangh hoc yie maiv zuqc hnengx ndongc naaic hniev, maiv zuqc hnengx buonv nzung sou aqv, maiv zuqc hnengx buonv Ging-Sou, mv baac yie hnengx hnyungv? Yie zuqc zorqv yie norm laptop dapv yie naaiv mbuoqc. Yie laptop dapv yie mbuoqc gu'nyuoz maaih haaix nyungc? Maaih Ging-Sou, maaih nzung sou. Taux haaix norm dorngx yie baac mienh oix zoux leiz-baaix, yie koi bungx ziec daaih, yie haih koi cuotv nyei Ging-Sou. Yie haaix dorngx bungx ziec daaih baac nzung, yie koi nzung cuotv daaih, yie haih baac nzung aqv. Hnangv naaiv mbuo ziangh nyei maengc, yie gorngv maaih ziangh hoc yie mbuo ih hnoi gorngv mbuox lai yie maa, da'faanh yie hnengx jienv norm mbuoqc, yie mingh taux norm dorngx, dongh yie mingh dangx qiex lorqc nor, meih zorqv norm mbuoqc, meih borqv jienv meih tengx jienv norm mbuoqc mingh. Mv baac se gorngv meih yaac caux jienv dangx qiex mingh nor, meih zorqv norm mbuoqc juix bun mbuo fu'jueiv, tov mbuo nyei fu'jueiv tengx mbuo hnengx mbuo norm mbuoqc mingh. Naaiv mingh muoz-doic mbuo nyei gong, mbuo nyei gong. Mbuo zoux die zoux maa mienh nyei gong, mbuo oix zuqc juix mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Liuz mbuo nyei maengc Tin-Hungh dorh mingh ziangh hoc mbuo nyei gong zuqc mbuo ziouc juix njiec bun mbuo auv, juix njiec bun mbuo fu'jueiv, dorh jienv yietc liuz mingh. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc gorngv ninh jiu-baang yietc liuz maaih jiu-baang, leiz-baaix dorngh yietc liuz maaih leiz-baaix dorngh. Hnangv naaiv mbuo za'gengh Tin-Hungh ziouc gorngv, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh za'gengh baengh orn haic. Gorngv mienh muoz-doic, mbuo baengh orn nyei mv baac mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo la'kuqv Ziouv Yesu, la'kuqv Tin-Hungh, ga'ndiev mbuo buatc taux nzaangc yaauc kaaix ninh gorngv taux nyei. Nzaangc yaauc kaaix ninh gorngv taux, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih kouv naanc. Kouv naanc nyei mv baac mbuo weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh mi'aqv, mbuo nzauh nzengc fai? Mbuo mv nzauh. Ninh gorngv mv baac gunv bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv dauh, bungx hnyouv Ziouv Yesu, bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Singx Lingh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mv gunv mbuo maaih deix hnyouv guaax mbuo hnyouv yaac baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo njien-youh aqv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic kaaix laaix joux waac ninh laengz bun meih caux yie, ninh gorngv taux nyungc, yie hingh jiex norm baamh gen. Dongh mbuo nyei nyungc yie nzauh Tin-Hungh zorqv cuotv mingh. Hnangv naaiv mbuo buatc taux zeiz nyei fai? Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh camv haic, mienh muoz-doic aac. Yie caux meih, hnoi zunh doz mbuo zuqc koi Ging-Sou, hiuv jienv naaiv koi Ging-Sou, hiuv PowerPoint mbuo zuqc zunh doz. Yie mbuo buatc hnangv nor, mbuo bun hnyouv Tin-Hungh, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Yie mbuo buatc a'hnoi hnangv nor, a'hnoi yie mbuo zunh doz caux yie mbuo fin-saeng zunh doz hnangv nor, mbuo buatc nyei fai? A'hnoi mbuo fin-saeng zunh doz ninh mv maaih PowerPoint, ninh mv hlopv Ging-Sou, ninh mv nanv yietc nyungc, ninh nanv norm microphone hnangv. Weic zuqc za'nyungc ninh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh mingh. Ging-Sou zaangh buangv yiem ninh naaiv hnyouv. Yiem yiemc Ging-Sou zaangh yiem ninh naaiv hnyouv. Ganh ganh Ging-Sou zaangh yiem naaiv hnyouv, ninh yiem naaiv zunh doz. Ninh gorngv haaix yiemc Ging-Sou, haaix yiemc Ging-Sou, yiem haaix yiemc Ging-Sou gorngv, haaix yiemc Ging-Sou, haaix yiemc Ging-Sou gorngv taux m'sieqv dorn nzengc saah. Mbuo buatc taux hnoi mbuo fin-saeng ninh bungx ninh hnyouv bun Tin-Hungh liuz, ninh hnangv mbuo koi Ging-Sou daaih naetv jienv domh njongc mbuo mangc. Tin-Hungh nyei waac liouc yiem ninh hnyouv cuotv daaih bun mbuo haiz, longx haic bun taux meih, bun taux yie mbuo, mbuo maiv dorngx zuotc haic. That's why ninh njaaux yie mbuo, yie yiem ninh horngc 5 hnyangx. Mv baac yie cuotv daaih oix zuqc yiem naaiv. Aeqv, ninh njaaux Ging-Sou duqv 40 hnyangx, yiem ninh mv gaengh njaaux Ging-Sou ninh hoqc hiuv daaih taux zanc, Tin-Hungh nyei waac zaangh buangv ninh hnyouv nzengc mi'aqv. Mbuo buatc taux se gengh longx bun taux mbuo. Mbuo maaih kuv nyungc zeiv longx haic oc, weic zuqc ninh yaac caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Aeqv, mbuo yaac caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Ninh bun Tin-Hungh longc ninh hnangv haaix, mbuo yaac bun Tin-Hungh longc mbuo hnangv wuov. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic borqv jienv nzengc nyei fai? Liuz naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv hnyouv gorngv, dorh dauh butv baengc, butv baengc mbaix mienh yiem jingc daaih lorz Yesu. Naaiv weic zuqc gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo mangc gaax ninh gorngv, yiem naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang da'nyeic yiemc, Matthew chapter 9, verse 2. Naaiv ninh gorngv, ninh gorngv, maaih deix mienh dorh dauh butv baengc mbaix mienh bueix jienv jingc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx, ninh ziouc mbuox baengc mbaix mienh, Dorn aah! Gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Meih zuiz duqv guangc liuz aqv. Mbuo buatc taux naaic se gengh zien nyei fai? Weic zuqc ninh gorngv mbuo zoux hnyouv ga'naaiv. Weic zuqc daaih butv baengc mbaix mienh mbuo mangc gaax ninh haaix kouv. Butv baengc mbaix mbuo bueix jienv zueiz jienv maiv jiez sin. Mv baac wuov deix mienh buatc daaih baengc mbaix mienh ndongc haaix, se wuov deix mienh se ninh mbuo jiu-baang mienh, buatc taux daaih baengc mbaix mienh bueix jienv maiv jiez sin. Mbuo hnangv zoux se gorngv doqc Ging-Sou, mbuo doqc da'yietv mingh taux dorngx naaiv da'juov yiemc Ging-Sou hnangv gorngv, weic zuqc wuov deix mienh se benx jiu-baang mienh. Ih hnoi mbuo jiu-baang mienh haaix zanc mbuo jiu-baang hmuangv doic gorngv maaih baengc, mbuo heuc mbuo jiu-baang daux gaux ndongc haaix, dongh mbuo mv deix. Mv baac gorngv taux haaix nyungc ninh gorngv, maaih deix mienh se dongh mbuo jiu-baang mienh, dorh dauh butv baengc mbaix mienh bueix jienv jingc daaih lorz Yesu. Dauh butv baengc mbaix mienh daaih lorz Ziouv Yesu naaic, mbuo hnangv haaix zoux wuov norm ziangh hoc. Lorz zorqv dauh butv baengc mbaix mienh daaih jienv jingc gengh hiuv duqv Ziouv Yesu yiem wuov norm biauv camv gorngv, mienh hiuv duqv Ziouv Yesu zorc baengc longx haic. Dorh Ziouv Yesu yietc zaqc daaih lorz, dorh dauh baengc mbaix mienh daaih lorz Ziouv Yesu yietc zaqc daaih lorz ninh, mv baac daaih maiv taux. Gaeng jienv taux fatv daaih buatc mienh buangv nzengc norm biauv ga'nyiec, mienh buangv nzengc hnangv nor zoux. Nor caeqv naaiv biauv-ngorh, zorqv gu'nyuoz biauv-guaih caeqv tong mingh liuz, Ziouv Yesu yiem norm dorngx, nor bungx dauh baengc mbaix mienh hengx hengx njiec taux Ziouv Yesu nza'hmien daaih. Ziouv Yesu cingx gorngv, meih mbuo mv deix mienh za'gengh ndongc naaic sienx, dorh dauh baengc mbaix mienh njiec taux dauh mienh nza'hmien, ninh nza'hmien daaih. Ninh cingx mangc jienv dauh baengc mienh gorngv, ninh cingx gorngv, yie buatc meih mbuo, yie buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx. Mbuo mangc gaax, hnangv naaiv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic aac, mbuo jiu-baang hmuangv doic haaix dauh maaih baengc maaih hnyouv, ninh mbuo heuc taux mbuo, mbuo mv haih ngaih. Mbuo zuqc hnangv deix mienh nor, gaeng dauh baengc mbaix mienh bungx njiec Ziouv Yesu nza'hmien, bun Ziouv Yesu zorc ninh, heuc ninh jiez sin daaih, ninh zuqc mingh weic mbuo nyei sienx fim. Hnangv nor haaix zanc yie mbuox mbuo nyei jiu-baang hmuangv doic, haaix dauh maaih lamh mun, mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu, bungx hnyouv Ziouv Yesu, mbuo zuqc lorz mbuo jiu-baang hmuangv doic mingh biauv mingh kaux dorngx mingh daux gaux weic ninh. Se mbuo buatc taux yiem Ging-Sou tengx taux mbuo zeiz nyei fai? Ninh hnangv naaiv gorngv bun dauh baeng-mbai jiex taux wuov, ninh hnangv gorngv, Dorn aah, gunv bungx hnyouv. O meih aah, yie bueix jienv maiv jiez sin, Tin-Hungh zeix jaaix i jienv zaux, i jienv mbuox. Mienh camv haiz mingh, yie maiv mingh, zuqc yie zoux hoic. Mbuo yie qiex taux naaic Ziouv Yesu gorngv, Dorn aah, gunv bungx hnyouv maah! A'hneiv gorx mienh muoz-doic aac, mv gunv baeng-mbai mienh yaac a'hneiv, mv gunv jiu-baang mienh gaeng mingh taux bungx jiex gorngv ninh yaac a'hneiv. Yie gorngv, meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Meih nyei zuiz duqv guangc liuz se beiv hnangv gorngv meih nyei baengc duqv guangc liuz aqv. Naaiv bun cing mbuo gengh gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi Ging-Sou nuqv jienv maiv zeiz nuqv yie yaac nuqv taux mbuo dauh dauh nyei personal life, bun taux mbuo dauh dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem wuov taux buonc taux joux ninh gorngv taux, weic Yesu gorngv jienv gorngv, Yie hatc liuz meih, maiv zeiz? Yiem naaiv Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'9 yiemc, yiem naaiv ninh gorngv, Yie hatc liuz meih, maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zuqc geh daamv. Maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv meih nyei Tin-Hungh caux meih yiem. Mienh muoz-doic aac, a'jang yiem Ging-Sou, mbuo zuangx jiu-baang korv-lienh daaih mienh mbai mienh, fungx Tin-Hungh, jiu-baang mienh gaeng dauh baengc mienh bun Ziouv Yesu zorc. Ziouv Yesu gorngv meih duqv zorc longx aqv. Ih zanc joux da'nyeic joux waac mbuo gorngv heuc bungx hnyouv. Bungx hnyouv naaiv ninh gorngv taux, Yie hatc meih maiv zeiz? Ziouv wuov ginv lungh ndiev Ziouv Yesu hatc meih se hatc haaix dauh? Hatc Yo^su^waa. Hatc Yo^su^waa. Weic Yo^su^waa gorngv, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih maiv dungx, meih oix zuqc henv, yaac zuqc zungx geh daamv. Maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv meih nyei Tin-Hungh caux meih yiem wuov. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh paaiv Yo^su^waa cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong. Yo^su^waa gorngv, Yie hnangv haaix nor haih mingh duqv? Tin-Hungh cingx gorngv mbuox ninh, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih mingh taux haaix zoux Tin-Hungh gong baac, meih yiem haaix yaac baac, ih hnoi meih oix zuqc henv. Meih maiv dungx gamh nziex. Meih maiv dungx hnyouv namx. Mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Meih gunv baengc-mbai mienh zorc duqv longx, yie fungx meih cuotv Tin-Hungh mingh zoux Tin-Hungh gong, yie caux meih yiem wuov. Ih hnoi mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih mbuo caux yie naaiv, yie hiuv duqv ziangx, eix fin aac, meih njang hnoi mingh jiex Taiv deic-bung oc, jangx jienv Tin-Hungh nyei waac oc, jangx jienv joux waac oc. Ih hnoi meih caux yie fellowship jiu-baang. Ih hnoi meih yie caux yie fellowship jiu-baang, njang hnoi meih bieqc cie daaih mingh Taiv deic-bung aqv, ok? Liuz baac Tin-Hungh gorngv mbuo maiv dungx hnyouv namx. Mbuo dungx nzauh heix auv yiem biauv, maiv dungx nzauh heix fu'jueiv, maiv dungx nzauh heix mbuo jaa-dingh. Meih mingh ziangh hoc gunv mingh. Meih mingh taux wuov heuc mienh taux gaux, meih gunv daux gaux, ok? Meih bungx buoz maan jienv mienh nqorngv daux gaux, meih zoux duqv weic zuqc yie mbuo gapv meih zeix jiex liuz wuom nyei leiz aqv. Meih cuotv mingh zoux oc. Ging-Sou gorngv wuov ginv lungh ndiev mbuox Yo^su^waa heuc meih zuqc maiv dungx gamh nziex, maiv dungx hnyouv namx. Ih hnoi mbuox taux leiz, ninh njang hnoi ninh mingh naaiv Janx-Taiv deic-bung daaih yie mbuo daux gaux weic meih. Jangx jienv yiem Ging-Sou, jangx jienv bun deix zungv dauh dauh fih hnangv nyei. Haaix dauh yaac zuqc mingh naaiv mingh wuov nyei, mbuo longx henv daaih ziangh hoc mbuo mingh bun Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh. Ninh hnangv mbuo borqv jienv mingh taux da'nyeic faix yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc. Yiem naaiv taux sin joux waac ninh gorngv, Yie yietc liuz yietc seix oix yiem Ziouv nyei biauv. Da'nyeic, muoz-doic aac, yiem Singx Nzung Sou 27 zaang da'4 yiemc, Psalm chapter 27, verse 4, ninh gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, Yie tengx Ziouv tov duqv nyungc hnangv. Wuov nyungc yie oix lorz. Ih hnoi mbuo lorz haaix nyungc? Ih hnoi ninh gorngv, Yie yietc liuz yietc seix oix yiem Ziouv nyei biauv. Yiem wuov mangc jienv Ziouv ndongc naaic longx. Yie yiem ninh nyei biauv jouh ninh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Tin-Hungh nyei biauv yiem haaix? Da'yietv norm Tin-Hungh nyei biauv se benx meih nyei hnyouv. Da'nyeic norm Tin-Hungh nyei biauv, dongh ih zanc meih mbuo yiem norm, hnoi-hnoi muonz-muonz za'baeng jienv douh piex norm, naaiv benx Tin-Hungh singx dinc, benx Tin-Hungh nyei biauv. Da'faam norm, diqv norm benx dongh dunh yunh nyei biauv dongh haaix? Da'faam norm dunh yunh nyei biauv se guaix tin-dorngh, Tin-Hungh nzengc daaih wuov. Mbuo mv deix benx sin benx hnyouv nyei zungv nyei nqa'haav laai ziangh hoc, mbuo daaih lorz tov nduqc nyungc hnangv. Nduqc nyungc naaiv se mbuo nqa'haav laai ziangh ih zanc fai fioux mbuo ganh nyei hnyouv cing-nzengc daaih, puix duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, puix duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Da'nyeic mbuo zuqc longc nzengc mbuo sin, longc nzengc mbuo qaqv bieqc norm leiz-baaix dorngh daaih fu-sux ceng Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc ziec bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo yiem seix zaangc buangh ziex nyungc yaac baac, mbuo zuqc hnangv Ging-Sou hlo dauh gorngv mbuo nor, gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, gunv bungx hnyouv Singx Lingh, dorh jienv mbuo souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi naaiv wuov taux da'nyeic joux waac ninh gorngv taux nyungc, da'nyeic joux waac ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangh hnyouv. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17, 15 yiemc, fai? Yiem naaiv ninh gorngv, yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangh hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv duqv, oix hiuv nyei mienh, oix hiuv nyei mienh, meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaic, hnangv maaih lamh hnamv, hnangv naaiv maaih lamh hnamv laengz zingh oc. Weic mbuo ziouc maaih waac dau, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv dorh leiz nyei dau ninh mbuo. Se bun mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo hnyouv weic zuqc mbuo Tin-Hungh mienh, weic zuqc mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo gorngv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo ganh bungx hnyouv, Tin-Hungh gunv jienv mbuo hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mv mbenc ziangx mbuo hnyouv, mv mbenc ziangx hnyouv, zeiz nyei, mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo cuotv norm naamh mingh, maiv zeiz zuqc zuiz Saadaan seix mbuo nor, kungx buangh zuqc wuov mbuo maiv zuqc dau nyei waac, maiv zuqc hnamv nyei waac, mbuo zuqc hnangv nor dau ninh mbuo. Mv baac bun se gorngv mbuo mv liuc leiz mbuo nyei hnyouv nor, zeiz nyei fai? Hnangv zanc maaih dauh mienh daaih mbuox yie gorngv, weic zuqc dauh ong se sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv mbuox yie, yie oix sienx Yesu nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo Yesu naaic zuqc haic. Nduqc dauh Yesu hnangv naaic maiv henv. Mv baac yie mbuo zaangc mienv naaic, yie mbuo zaangc mienv naaic, yie mbuo mienv camv gorx, yie mbuo mienv henv gorx. Yie gorngv, yie maiv zeiz oix sienx Yesu nyei. Mv zeiz daaih yie daaih Yesu aqv. Se gorngv maaih gengh oix sienx nor, yie mbuox meih, mv zeiz yie daaih Yesu. Yie gorngv, maaih haaix dauh? Yie gorngv, maaih Tin-Hungh, maaih Diex, Dorn caux Singx Lingh. O, mv zuqc ninh hiuv loz mv zuqc naaic. Gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh haaix nyungc? Yie mbuo hiuv duqv Yesu nduqc dauh hnangv. Naaiv, se mbuo gorngv meih mienv henv haic maah, mv zuqc yie gorngv mbuox meih ni. Mbuo hiuv maaih zuqc naaic, yie mbuo gorngv Yesu nduqc dauh hnangv maiv henv, mv zuqc yie gorngv mbuox meih, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Nyei Diex, Dorn caux Singx Lingh haaix nyungc? Yie cingx gorngv mbuox ninh, Diex Tin-Hungh, Dorn Yesu, Singx Lingh, buo dauh gapv jienv benx yietc dauh. Naaiv za'gengh henv haic. Se gorngv meih za'gengh oix sienx, meih maaih domh dorngc mienv naaic, yie buov duqv nyei, buov liuz meih domh dorngc mienv nzuonx mv mborqv yie. Weic Tin-Hungh Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc naaic yiem Ziouv Yesu nyei zaux-ndiev. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv mbuo bun Ziouv Yesu gunv mbuo, mv baac mbuo zanc-zanc zuqc ging jienv mbuo hnyouv oc. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo cuotv naaic mingh se gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh nor, maiv mingh buangh zuqc Tin-Hungh. Mv zeiz zuiz ziangh hoc nor maiv daaih seix mbuo. Se gorngv buangh zuqc nyungc mienh, mienh seix mbuo, mbuo zuqc longc suonc zingh suonc eix nyei waac dau mbuo. Mv baac zoux naaic ih zanc, yie hiuv duqv gorngv mv dauh youz fai mv dauh gorx ih zanc ninh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Dongh ninh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo hiuv duqv ninh hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo zorqv la'fapc mbuoqc mingh dapv zoih ninh mienv nyei ga'naaiv camv gorx duqv ninh mborqv, duqv ninh buov nzengc mingh. Ninh yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv weic zuqc Tin-Hungh oix bun, Tin-Hungh oix ginv haaix dauh sienx ninh nyei mienh aah, ninh gengh longc ziex nyungc za'eix nduov dauh leiz ninh gorngv liuz naaic haaix laai Tin-Hungh mv guangc. Mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh bun ninh haiz liuz Tin-Hungh mv guangc deix waac. Hnangv ninh gorngv mbuo zuangx nyei i naaic i ganh gunv nyaah. Gunv nyaah naaiv Tin-Hungh bun ninh gunv nyaah. Hlo se yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaiv bun cing mbuo oc. Bieqc jienv yie longc taux joux waac gorngv taux mbuo zanc-zanc oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo hnyouv, wuov bungx hnyouv Tin-Hungh baac. Yie gorngv yie mingh taux da'nyeic joux waac ninh gorngv taux nyungc, yie naaiv ninh gorngv, Yesu yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh gorngv taux mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu mv baac Ziouv Yesu laengz waac gorngv Ziouv Yesu ganh yiem meih mbuo nyei hnyouv. E^fe^so Sou da'3 zaang 17 yiemc. Yie mv hietv naaiv, mv baac Ephesians chapter 3, verse 17. Yie naaiv zeiz nyei fai? Yie naaiv ninh gorngv taux nyungc, yaac tov Giduc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tov bun meih mbuo hnamv ninh, yaac hnamv meih mbuo, yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv. Zeiz nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mv zeiz hnamv deix dien hnangv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mbuo za'gengh zuqc longc hnyouv zoux, zuqc za'gengh zuqc hnamv longx nyei. Ninh gorngv hnamv taux mbuo zuqc hnangv njiec nzungh, njiec nzungh hnangv nor. Njiec nzungh wuonv nyei zeiz nyei. Se gorngv mbuo zuangx jienv ndiangx nyei baac, zuangx jienv ndau mbuo lauh fuqv nzunc wuom, lauh fuqv nzunc wuom naaic, ninh nzungh naaic mv njiec ndo. Deix nzungh ga'ndiev naaic ninh nqaai jienv mingh nor, ninh daic jienv mingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh yaac zeiz nyei, mbuo sienx daaih mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx jienv mingh, hnangv haaix nor sienx jienv mingh, buangh hnyouv nyei bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx jienv mingh ninh nyei eix leiz buatc mbuo hnangv za'gengh hnangv ndiangx nor njiec nzungh nor. Zeiz nyei mbuo buatc ndiangx njiec nzungh ndo nyei, zeiz nyei yie lorqc gorngv taux oc. Mbuo buatc gengh jiex zorngh nqaai gu'nguaaic zeiz nyei hnangv. Haaix nyungc ninh gorngv zongh ndiangx, njiec nzungh ndo guai njiec taux ga'ndiev mingh nor, jiex zorngh guai njiec nzungh ndo guai njiec taux ga'ndiev baeng daaih guai mbuo daaih zongh ndiangx hnangv zanc yietc maeng nyei. Mbuo buatc miev hnangv haaix nor, deix mbiungc ziangh ndortv miev buatc miev maeng nzengc nzueic gau daic aqv. Yie mbuo haaix zanc gorngv, lungh deix mbiungc ziangh hoc deix ngongh duqv miev nyanc longx gau. Lungh mv deix mbiungc ziangh hoc miev nqaai nor ngongh duqv miev nqaai nyanc aqv. Miev nyei nzungh naaic naetv juov, naetv juov ndau gu'nguaaic hnangv. Zuov lungh deix mbiungc lorh nor ninh nyiemz nyei, zuov lungh hlorx deix deix lorh nor ninh nqaai mi'aqv. Hnangv naaiv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv zungh ndiangx nor. Mbuo yaac za'gengh zuqc hnamv meih Ziouv Yesu. Mbuo hnamv meih Ziouv Yesu weic zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Hnamv taux hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, ninh mbuo zuqc mbuo nyei ziangh maengc naaiv zuqc hnangv njiec nzungh nor, njiec duqv ndo nyei, njiec duqv wuonv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv bun mbuo za'gengh bun mbuo bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh kaux Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv naaiv sienx. Tin-Hungh ziouc ceix fuqv mbuo aqv. Liuz zeiz nyei fai? Yie naaiv mingh gorngv taux sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv. Oc, yiem naaiv Tidatc Sou da'1 zaang da'2 yiemc, yaac ninh gorngv hnyouv, yaac ninh gorngv taux ninh mbuo sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv se bun mienh maaih lamh hnamv oix duqv yietc liuz nyei maengc. Se maiv gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh, yaac dongh corc maaih yiem dongh corc maanc gouv maanc doic wuov zanc, laengz bun nyei waac, laengz bun nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux mv douh Ging-Sou, janx nyei se nangv nyei oc. Mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo mienh nyei waac buatc camv nyei, heuc mbuo za'gengh oix zuqc sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz zoux gorn-ndoqv. Hiuv nyei caux zien leiz zoux gorn-ndoqv haaix nyungc? Ging-Sou nyei waac. Mbuo zanc mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou zeiz mbuo nyei gorn-ndoqv. Janx waac ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv taux foundation of Christ. Bun mbuo hiuv gorngv taux mbuo za'gengh dauh dauh oix zuqc hiuv duqv ninh nyei gorn-ndoqv se Tin-Hungh nyei waac. Bun maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv se oix duqv ninh liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc yiem jienv mbuo duqv Tin-Hungh yiem jienv mbuo hnyouv liuz, ninh gorngv nyungc, mv joux haic aqc duqv deix gorngv deix nyei, bun mbuo dauh dauh mienh zuqc buangh zuqc norm dorngx, lunx deix, gox deix, auv-nqox doic, maaih joux waac haic aqc nyei. Se gorngv se maiv gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc mv joux waac za'gengh aqc nyei. Se gorngv maaih Tin-Hungh gorn-ndoqv yiem mbuo hnyouv nor, mbuo maiv gorngv-baeqc nduov ganh dauh, maiv gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Gorngv-baeqc, ninh gorngv maiv dungx gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh, se maiv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se maiv zeiz gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac se ziouc zien nyei, benx maaih gorn-ndoqv nyei waac yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Ninh mv zeiz yietc zaqc daaih gorngv mbuox meih, mv baac ninh waac fiev jienv Ging-Sou gu'nyuoz, mbuo dauh dauh mienh zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo cingx haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Gorn-ndoqv se yiem Ging-Sou gu'nyuoz bun meih caux yie oix zuqc zanc-zanc naaiv, zanc-zanc hiuv duqv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv se Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, Tin-Hungh yaac maiv zeiz duqv gorngv-baeqc dauh. Aeqv, Tin-Hungh bun ninh Dorn go daaih ginv bun dauh dauh benx naamh nyouz daaih. Mbuo yaac zuqc ei jienv hnangv Tin-Hungh nor, maiv zeiz gorngv-baeqc nyei mienh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv jienv taux. Yiem naaiv mbuo buatc taux nyungc, yiem naaiv mbuo buatc taux da'feix joux waac. Yiem naaiv buatc joux waac yiem naaic hnangv. Yiem naaiv ninh gorngv caux Tin-Hungh, ninh gorngv singx joux waac hnangv. Tin-Hungh, Lorz Yaangh Sou da'feix zaang 11 yiemc. Buatc joux waac yiem naaic mbuo maiv zuqc gorngv hnangv ga'naaiv. Yiem ninh gorngv, weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix daaih, yaac duqv ziangh jienv. Naaiv ninh gorngv taux nyungc, yiem naaiv ninh gorngv taux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo zipv lingc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Lorz Yaangh Sou, Revelation chapter 4, verse 11. Hnangv naaiv ih hnoi Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun taux mbuo gorngv, heuc mbuo dongh Tin-Hungh bun mbuo gorngv taux. Tin-Hungh se dongh bun mbuo puix duqv ceng nyei Tin-Hungh, puix duqv bun mbuo taaih nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh puix duqv bun mbuo zipv nyei lingc nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv longx haic bun mbuo. Hnangv naaiv weic naaiv mbuo yietc zungv duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv. Ih hnoi mbuo puix duqv caux Tin-Hungh, mbuo puix duqv ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, aeqv, Tin-Hungh bieqc mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx mbuo hingh yiem naaiv baamh gen. Orn laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex mingh zanc nyei fai, yiem naaiv benx mbuo ih zanc jangx daaih mangc nyei jauv ih hnoi, mbuo duqv juangc jienv mangc jiex daaih da'yietv joux waac beiv gorngv taux, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mbuo juangc jienv hoqc liuz, dorh dauh baengh mbai mienh daaih lorz Yesu, mbuo juangc jienv mangc. Yie hatc meih maiv zeiz singx, yie yietc liuz yietc seix, yie yietc liuz yietc seix oix yiem meih nyei biauv. Yaac da'nyeic joux waac mbuo juangc jienv mangc. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv. Yiem da'yietv joux waac, Yesu yiem meih mbuo hnyouv gu'nyuoz mbiv sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv, gunv bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv ih hnoi Ging-Sou nzunv zunv bun meih caux yie. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo mangc taux setv mueiz nyei Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv nyungc. Yiem naaiv ninh gorngv, mv baac Weic mbuo nor, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, se Zaangc Diex, dongh zeix luoqc zeix maanc muotc wuov dauh. Mbuo yaac weic ninh yiem, yaac kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv, se Yesu Giduc. Tin-Hungh longc Yesu zeix maanc muotc. Mbuo yiem, mbuo yaac bangc ninh yiem. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv mbuo bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu. Ih hnoi Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih hnoi mbuo bangc Tin-Hungh yiem. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 8 zaang 16 yiemc. Yiem naaiv bun mbuo daaih jangx jienv gorngv, mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo bangc Tin-Hungh zanc-zanc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou ndaauv nyei mv baac mbuo, mbuo dauh dauh maaih hnyouv baac gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv mbuo Ziouv Yesu, Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou waac zungv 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 mba'naaiv. Tov deix Tin-Hungh nyei waac ceix fuqv bun mbuo, yiem mbuo jiu-baang fai yiem mbuo gormx loz-ndiev duqv buatc duqv haiz Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh mv daan gunv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan fellowship jiu-baang, yiem gormx loz-ndiev dauh dauh, Tin-Hungh yaac caux meih mbuo yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi Ging-Sou waac zungv zungv nzengc mba'naaiv, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex. Ziouv aac, ih zanc mbuo baeng mbuo nyei mbuox duqv haiz ih hnoi Ging-Sou hlo daaih gorngv heuc mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Yesu. Laengz zingh aqv. Cuotv liuz meih Ziouv Yesu maiv haaix norm dorngx haih bun Ziouv Yesu, haih bungx hnyouv bun Ziouv Yesu, bun haaix nyungc. Maaih dauh Tin-Hungh, maaih dauh Ziouv Yesu. Yie mbuo gunv bungx hnyouv bun Ziouv Yesu, bun Tin-Hungh, bun Singx Lingh dorh yie mbuo. Laengz zingh oc. Ih hnoi Ging-Sou waac zungv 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 nzengc mba'naaiv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo yiem fellowship jiu-baang caux gormx loz-ndiev mienh zipv Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv gorngv taux